Kan nunnak ah siseh, kan Khrihfabu caah hin siseh, hruaitu pawl nih khuaruahhar ngai in kan ruah tawnmi cu kan Khrihfabu hi zeidah a tuah a ṭhat hnga? Cun zei dah idea kan chuah hnga? Zeitin in dah i hruai u silaw kan dam hnga, kan ṭhawn hnga? Ṭhawn kan timi cu tah zeidah si ti pawl khi kan i hal len ve tawn i mah mekhun a tam tuknak ah khan kan philh tawnmi cu Bawipa nih zeidah tuah seh ti a duh ti kha kan philh sual lengmang. Mah caah cun Khrihfabu nih hin kanmah ruahmi kha kan tuah lengmang tikah kanmah cu kan i lunghmuih ngai nain a hma a kal lo. Baibal mit ah a tang. Cucaah cun a dammi Khrihfabu, a dammi zumtu, a dammi chungkhar hi zei bantuk khi dah an si? A dammi Khrihfa kan timi hna hi tah thangṭhatnak hla sa zungzalmi cu maw an si? Zei bantuk khi dah an si set ti kha biahalnak ngan taktak si. Cu biahalnak cu kan leh khawh nakhnga ding caah hi Baibal cacang pathum chungah hin hramthlak hau ti kha Baibal cawnpiaknak si. Pakhatnak, Baibal ah hin nawlbia tampi kan ngeih lakah a ngan bikmi nawlbia cu The Great Commandments an ti i nawlbia ngan. Kha nawlbia ngan hi zumtu kan nunnak ah siseh, Khrihfabu kan i ṭhithruainak ah siseh, kaltak a ngah lomi si. Lei le van khi nawlbia ngan cungah hin kan cawlcanghnak kan tuahmi vialte hi hramthlak ding si. A pahnihnak ah rian lian ngan atu zarh kan chim lengmang mi cu nawlbia ngan cu a tlam a tlinh khawh nakhnga ding caah hihi tuah u tiah Jesuh nih a kan fialmi rian lian ngan Matthai 28 19 in 20 tiang a si. 18 19 20. Nawlbia ngan cu Matthai 22 37 in 39 tiang. Cu rian lian ngan cu zumhtlak te i ṭuannak in hi nawlbia ngam hi tlinh u law Bawipa nih aa tinhmi sunparnak kha a co lai ti khi si. Cu rian lian ngan tlamtlinh ding ahcun pastor rian Bawipa nih a kan pek, Khrihfa pa rian, nubu pa rian a kan pek i phahrang phunphun a kan pek cio. Hi nan phahrang vialte zong hi ti Efesa 4 11 12 ah hi Bawipa nih prophet sinak, pastor sinak phunphun phahrang an pekmi hna hi nanmah minthannak ding ca le nanmah pawcawmnak ding caah si loin nan hruaimi vialte hna nih Jesuh Khrih caah nung dingin bia an khiah i an nun khawh nakhnga ding taktak i cawnpiaknak ding ca i hman awkah pei Bawipa nih hi pahrang vialte hna hi an pek hna cu ti khi a si. Cu pathum cu kan van zoh ahcun zeidah chuak ti si ahcun Doc Phil nih cun khi Bible cu Bible cacang pathum kha kan zoh tikah five purposes of ministry timi Khrihfabu le Khrihfabu kan tuahmi vialte nih aa tinhmi thil panga a chuak a ti. Nawlbia ngan cu kan vun rel si zeidah si ti si ahcun Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak le na nunnak dihlak na dawt lai ti hi ngan bik le a biapi bik nawlbia cu a si. Hon changtu biapi bik nawlbia cu cu bantuk ṭhiamṭhiam cu a si i na innpa cu nangmah naa dawt bantuk na dawt lai ti hi a si. Jesuh Khrih nih a van lehmi hna cu ti Love the Lord your God na Pathian kha na thinlung dihlak na ruahnak dihlak na nunnak dihlak in daw ti khi si ko. Cucu nawlbia ngan si. Hi nawlbia ngan hi zoh u law fiang tein a vap pawl kan lak si ahcun dawt bak kha si ko. Pathian kha daw ti. Cu dawt zong cu kalpah hnor hei dawt khi si lo. Jesuh Khrih nih zeiti a ka dawmi nih cun ka nawlbia zeiti an theih lai ti maw? An zei lai ti? An zulh lai ti cu. Cucaah cun khua ka ruah tawnmi cu Jesuh ka daw maw daw lo, na piangthar maw thar lo ti hal lengmang hi ka ruah tawnmi cu lungchung te cun Jesuh bia lak ko i Jesuh nawlbia na zul maw? Cu thinlung dihlak, ruahnak dihlak, nunnak dihlak dawt kan timi cu Laiholh le Pathian biak kan timi khi a si. Pathian biak hi zarhpini hong i pumh i ka i praise and worship hong sak tiang lawng hi si lo. Khrihfabu ca i EC meeting tuah i khuakhan tiang lawng khi si lo. Pathian biak kan timi cu biakinn hong phak lo hmanh ah khin thinlung dihlak, ruahnak dihlak, nunnak dihlak in Bawipa na dawt i aan fialmi rian khan naa sehchih bak i na nunnak dihlak in kha Bawipa nih aan fialmi kha naa sehchih i a rian ah aa pumpemi na simi kha Pathian biak taktak cu rak si. Inn padawt hi har ngai te. A mit au kan rem sasai lomi va dawt hrimhrim cu fawi te lo. Bia al hmang pah mi, meeting i mi sawh hmang mi pawl hei cu hong lu kai kut tlaih hmanh har ngai. Sihmanhsehlaw kan i hlawh ruang ah Bawipa nih a kan daw lo i dawt ding a si ca tu kan Bawipa nih a kan dawtmi si ko. Cu ve bantukin cun nan Khrihfabu chung i hruaitu hawi an si ah, nan innpa chakthlang nan si ah, na mirang hawi, na minak hawi pawl zong hi dawt awk an tlak lo ngai men ko lai nain Bawipa nih cun nang cu keimah nih kaan dawt bantuk tein dawt tlak lo pawl kha va daw hna. Cucaah cun Jesuh zultu nih cun cu kha ba ngia ti loin mah pengtlang mah khuakhat ti loin mi kha an dawt top. Cucaah Jesuh nawlbia si ti kan fiang. Cu Pathian biak kan timi khi zan khat na zong ka chimmi Rom 12 pakhat pahnih kha si. Cucaah ko le ka nau hna Pathian a kan dawtnak vel he a ngan tuk hringhran caah hin Pathian caah hin nungmi a nung in pekchanhmi raithawinak bantuk in i pe u. A nung in pekchanhnak a nungmi raithawinak a pekmi tu cu a cawlcang lopi raithawinak caah hong ka that ko u tiah hnangam tein aa chitmi tu ka si. Nan duh le ka phaw hong ka hawk u, nan duh le mei in ka khang u, Bawipa sunparnak si cun nan duhnak bantuk ten hong ka tuah ko ti i pek bak khi si ko. A nung in pekchanhnak a nung in pekmi pekchanhmi raithawinak bantuk in i pe tuah u ti. Van pehmi cu zei si? Pathian rian ah i pumpe u, cohlan awk tlak si u. Hihi biaknak taktak zeiti Pathian nan pek awk biaknak cu a si ti. Rom 12 hin tihin ṭial seh law ka duh ngai hnga. Nan pianthar cun a za ko. Zarh khat chung cu nan duhmi rian paoh i ṭuan ko u. Zarh pahnih ah do te nan hong chuah tak cun za. So lo mei? Cheuhra cheukhat hi thlalak thlalak in cheu zophei cu nan tam pah fawn ko i nangmah na thlak lo thong kan pei tuk lo. Lai tlang lei tu a kua deuh hna nan khua zong dirkamh hau khi. Tiah Rom 12 in ti seh law keimah cu ka zawh ngai singa. CBCUSA hna vote thlak i thin thleng u tiah Dr. Hre Kio hoi hna ti a ṭha hnga mat zong ka ruat pah. Rom 12 nih cun cutin a kan ti lo. A nung in pekchanhmi raithawinak bantukin a rian ah aa pumpemi si tuah u. Cucu zeiti biaknak taktak Pathian nan piak awk biaknak cu a si a ti. Rian lianngan cu kan chim lengmangmi kha a si. Khuazakip ah kal u. Kan saupi kan chim caah sau ka kal ti lai lo. Kal u, chim u, zultu ser u, tipil pe u law hiti hin mi vialte kha an nun khawh nakhnga va cawnpiak hna u ti khi si. Kha Bible pahnih nih khan a hong chuakmi a dammi kan si khawh nakhnga ding caah a dammi Khrihfabu nih an si tawn ning a dammi chungkhar an si tawn ning hong chuak. Pakhatnak, zeizong vialte nak nakin Pathian caah a nung in pekchanhmi raithawinak bantuk kan i pe ko lai timi biakhiahnak an tuah bak. A dammi Khrihfabu nih an focus cu kan building zeitluk in dah ṭhat lai ti hi cu duh ah usa pe si men lai. A dammi Khrihfabu nih an bu in chuak seh ti an duhmi theipar cu Pathian rian ah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin aa pumpemi zumtu zeitindah kan chuah khawh lai ti kha number one si ko. Pathian kha a thinlung dihlak, a ruahnak dihlak, a nunnak dihlak ah a dawmi zumtu zeitin in dah kan member minung thong hnih an chuah khawh lai ti kha number one an ruahmi si ko. Kan mino vialte he mino tampi kan ngeih hna. Atu Laibu he keimah experience ning in cun cheuthum cheukhat he mino an si. Cucaah cun nanmah ZBC hi mino he an um ko laimi cu minung zaruk paoh cu an um lai tinak si. Zeizat dah biakinn an phak cu ka thei lo. Mino hi phunthum an um. Malay in a nungak tlangval cia US a nupi ṭhi rih lomi keimah ṭhi dengmang phan cangmi pawl kum 20 le kum nga in 30 40 kar. Laimi kan sualnak cu nupi kan ṭhi rih lo paoh ah kum 60 kan si zong mino kan i tel cu. A big problem si ka ti. Cawnpiak har taktak. Veikhat cu Malay tlangval cia ram pawl hin ka ṭhutter hna. US a tang sarih hrawng a kaimi pawl lai ah ka ṭhutter hna. America bak i chuakmi pawl ke lei ka ṭhutter hna i kha kan Khrihfabu mission ca fan kan kawl lai idea chuah to ka ti hna. Malay rami pawl nih cun siathong caw kan that lai ti si. Sathah bak khan chuahpi colh. US ṭhangmi pawl kha an mit a keu, caw ma kan thah lai ti si. Malay pawl cu a kan that ko lai ti si. An i lo ti lo. A pahnihnak pawl kha cu sathah ngaingai kha le an ngamh lo. US le an ṭhan ve lo te khan sabati kan zuar lai an ti. Pahnihnak pawl nih. Pathumnak pawl nih cun ah siathawng Walmart ah cookie changreu te kan cawk lai i innkip kan phawt hna lai, Bible ca te kan ṭial chih lai ti si. An ruahnak aa lo lo. Sathat hnga dingmi an si zongah, sabati chum dingmi an si zongah, cookie zuar dingmi an si zongah, zei bantuk zei bantuk an si zong Bawipa na kan fialmi cu a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin a rian ah aa pumpe an simi an si khawhnak hnga ding ca cawnpiak si ko. Lam pakhat hmanh thil dang um lo. Bawipa na kan cawnpiakmi cu na hruaimi vialte hi Bawipa caah nung in pekchanhmi raithawinak bantuk an i pek khawh nakhnga cawnpiak hna. Pahnihnak ah a innpa kha a daw taktakmi an si khawh nakhnga cawnpiak hna. Mirang te hi keimah pumpang ka upatnak hna tampi lakah an hei kan tei ngai te ka ruahmi cu an i cawnpiakmi cu annih cu an tuahpi bak hna. Online zong ka phungchim ngai mi nan theih pah lai. Keimah nih thazaang ka lak tukmi Louisville First Baptist Church member thong nga hrawng an si cu. An senior pastor pa hi appointment lak lo cun ton khawh si lo. Appointment lak hmanh ah kan nih pawl nih cun ton khawh si lo. Mah mi pa cu dakaw a fapa kha hramtannak aa lak i mi inn kip khi hram a tanpi ko cu. Zia cu First Baptist Church pastor pa nih mi inn cu hram na tan nan ti. Kan chungkhur khar pumhnak ah na innpa kha nangmah naa dawt bantukin na dawt lai timi kan cawn lio si kaw. Ka fale hi ka ka lawng an chimh nakin kaa manh caan te innpa hramh hi tan piak ko hna usih ka tanpi hna mi si. Ani ca cun ka Pathian rian ṭuan rak si. Kannih cu kan palh tawnmi cu kan fale kha kan ṭhutter hna i zen na sit in biathlam tiang fung tuk in kan tuk hna i kanmah zong nih kan hei tuah lem ve lo. Ka chim tawnmi cu atu lio kan duh ning ah hin cun Indiana pawl nan duh ning hrim hi cu kum khat ka zoh cang i ti hin si. Nanmah hi Amazon na ṭuan i nazi pakhat ah 30 in 40 kar hmuh i OT khat tut ṭuan i Zingka pasarih in zan pariat tiang ṭuan i nan hong ṭin bak in khin nan fale pawl kha inn anmah pi lawng si nan hong ṭin bak khin nan fale kha nan um lo kar rak piang thar tuk hna so a kang bak rang kang hna so nan hong ṭin bak in ka hram khin hallelujah ka nu na dam mai se Bawipa nih thluachuah in pe ko seh tiah kan ti hna seh ti khin nan duh cu an ti hrimhrim lai lo zeitik hmanh an ti lai lo caah Thlarau lei ṭhan timi hi Kawlram kan um lio i ni cia si kan cawk i kan san me pa di ti phun kha si lo cu ta. Ko maw? Kawlram kan um lio khan ka ba sia te hna oh Kawlram rami contact kan sim ko ning lo te ka ba sia te hna kan cawk khin a chung an chia na lo khin kan san me pa din kan ti kan cu um bal lo cu. Fale thlarau hi kan san me pa din an ṭha te ko rua lai tiah seihku zin song ah lo. Caah zing chun zan pei cawm hauh cu le nau hna. Cucaah cu innpa a dawmi an si khawh nak hnga ding zong ah hin dawtpi taktak an hau e. Dawtpi taktak ahcun tuahpi taktak an hau. Cucu a dammi Khrihfabu nih cun an mino pawl, an member pawl hi pulpit cungin an kaa lawng in an cawnpiak hna lo i an dihlak te kha kha dawtnak an ṭhan khawh nak hnga ding ca kha an tuahpi hna. A dammi Khrihfabu ahcun innpa a daw taktakmi member an chuak. Nan innchungkhur khar thlarau lei ah nan dam maw ti tahnak a ṭha bik cu nan innpa nan daw taktak maw ti kha si. Pathumnak ah thawngṭha karhnak ah an nung. Kal law thawngṭha chimh. A ka zultu nih cun zeiti ka nawlbia kha an zulh lai. Thawngṭha an chim bak. Thawngṭha an chim ko. Innchung zong an i chim. Kanmah bu ah hin kan chairman pakhat a um i amah nih a ka timi cu siat thawng ka hi meeting tuah ka huam bak lo chairman nan ka khanh i si ko ti. Keimah nih ruahnak ka hei chuah lo zong ah kan bu hi zei ngai a rawk dingmi ka hmu lo nan mah nan um ko i ti. Kei ka duhmi cu ti. Kan Khrihfabu i biakinn a chuak ti lomi zu le sa nih teimi hna sin i kal i ka ti khawh tawk te thawngṭha chim hi ka duh bik ko ee. A tikah cun phungchim zungzal ko eh. Kan pastor pa nih kan veh khawh lo pawl zong va veh dih hna i amah tu nih report a kan pek. Mak ve ka ti. Mah bantuk hi kan bu han minung 30 um law kan bu hi aa let ko lai hei ta ka ti. Hei caah Pathian a dammi Khrihfabu ahcun Pathian bia i ruah kha biapi bik kan chiah kha. A dammi chungkhur khan nih cun Pathian bia i ruah kha biapi bik an chiah. Na fale cu business kong na ceihpi lengmang hna si ahcun business kong kha an thiam ve ko lai. Mi kong na ceih hnawh lengmang hna si cun mi kong ceih kha an cawng ve ko lai. Nangmah nih rian na ṭuan tak hna inn ah na hrilh zungzal hna si si ahcun anmah duh paoh in iPad nih rak uk ko hna lai. iPad a cawnpiak ning hna te kha an nung ko lai. Hi kong hi cu keimah nakin nan, nan pastor David nih theih deuh amah ta sa tam ka ei lai lo. Thawngṭha aa ruahmi innchungkhar khar kan si an si dammi. Mah tikah Khrihfabu a target zong hi building zeizat dah kan sak lai tinak nakin kan member pawl hi zeitindah thawngṭha aa ruahmi chungkhar an si khawh lai ti khi biapi deuh. Building in hi khamh fian siseh law Dubai te hna khi an piangthar dih la an inn ṭha tuk. US zong ah hin biakinn ṭha ṭha Khoika khua he ka kal. Siathawng Laibu tlawmte an um i Siathawng Khrih Mirang pawl i pum ti kho ti hna la kaw biakinn an kan ṭhen i kan va zoh cu kan i lawm tuk kan va zoh cu ngan tuk ko kan i lak ngam lo an ti. Hi ka dawl hna cu cu ngan tuk i lak ngam lo cu ka ti. An biakinn kha a rak ṭha tuk i a thianh hmanh thianh kho ding kan si lo. A thianhnak la ti man mei man hin thlakhat thong hra hrawng dih dawh sin. An i lak ngam lo pi. Mah bantuk biakinn zong cu an thi ko. Zecaah thawngṭha bia ah an nung taktak lo. Thawngṭha aa ruah taktak lomi Khrihfabu a nung bal lo. Lu hmuzi kan i dawt chung te nung lai nain pennak caah hmual ngei taktak dingin cun a nung taktak lai lo. Zecaah Khrihfabu ṭhawnnak cu lu hmuzi si lo cu ta biakinn zong si lo zei si thawngṭha biatak si. A palinak ah a dammi Khrihfabu nih cun chungmaru taktak in a rami dawtnak an ngeih khawh nakhnga an i ṭhihruai i an i daw taktak fawn. Khua ka ruah tawnmi cu zum lotu nih hin kan meeting hi kai ve hna seh law hi bu i chungtel lak hi an duh hnga maw? Hmaikhah lo tein ka chim ṭheumi cu le nau hna zeitluk nanmah he kanmah Laibu ahcun ngan bik pakhat nan si caah hin zeitluk e nan ngan zong ah hin meeting ah cun i si hrimhrim hlah. I sik ruangah mi an piangthar bal lo. Sik ruangah piangthar seh ka dual hna pulpit cung pei kan huai thluahmah ko hna lai cu live in si ko lo mei. Sik ruangah mi an piangthar tim bal lo. Cu kei kei ka ruah bak mi cu nangmah nan ruah ning theng i kan hei kal zong khin kan bu hi zei ngai pia thleng ding si lo. Khakha mi he huat ding tiang an bia va al len hau lo. Chim ṭheu mi cu zarhkhat chung zapi zaran zarhkhat chung supervisor ṭih phang lengmang in ningani ningani tiang rian nan ṭuan i zarhtani nan nupi le nan ṭih hoi hna i a nan ther hna cu zarhte zan i Khrihfa upa meeting i tha deng i zarhpani hi ka man kut tlaih duh huaha lo e zarhpa zan thinhung nawn in i thaizing supervisor kut tang um ṭhan a sung Nupa ṭih si, supervisor ṭih si. Atu hei cu fale chap hoi hna ko, fale nih mirang holh an kan cholh cu kan lau cang. Ṭih lawng tein pei kan um cu. Cu lio i Khrihfa upa hna i thawchuah phun i lak i i hro zel le chairman le vice chairman hna innka i ton ko zong a hmu bal lo bantuk te i umter har taktak cu. A rat hmu ko mi a hmu bal hmu lo bantuk te um hi acting thiam lo cun foi lo. Ca cun Khrihfabu hi sik ding si lo. Zeicah thil ṭha hmanh kan tuah cawk lo si le nau hna. Cucaah cun Laibu nih kan herh bakmi cu kan ning hal dih nain kan i daw lo. Nan nih le bang hi cu nan chuah kehnak zong nan i thei dih lai dah ti ka ruah. Khenglawt nan tam ngai lai na mit au hi mu. Pastor te panga he khenglawt pakhat tal an um maw sia No te. Dr. Peter hi khenglawt sila tlak tak na. Da za thang cu nan um men lai ti. Zophei cu za thang nan tam me. Khoi za thang pawl nan kut thlir chun to lo. A nan tam bak ka dole. Za thang Baptist Church dir Nan za tuk he. Nan ma zat hi sining lo kai bu ka chuak ko lai se so lo me. Der ta tak lai ci lo. Kan i thei dih khoika dah kan chuah kehnak si kan i kan ti kan i thei dih nain maw Khrihfa upa le Khrihfa upa he dawkaw kan lungretheihnak kan i chim ngam lo cu. Aa daw taktak mi cu nan dawt taktak mi cu nan lungretheihnak nan chim ngam hna. Khrihfa kong ah bu kong hna pastor le pastor hna hi kan lungretheihnak kan i chim ngam lo ahcun a dam lomi bu kan si. Kan lungretheihnak aa chang ding ah Bawipa nih a derhmi Khrihfabu si. Laimi kan lungtheihnak kan i chimh ngam tawn lomi cu a chim chin kan rang tuk. A kan chimtu pa nih a dih hlan ah khin ṭhek message mi kan kuat dih cang. Doctor Chan Thawng Lian nih a kan cawnpiaknak ah cun pulpit cung i thawngthanh he ahohmanh na ngai an huam ti lo ti. Cucaah cun nan thawngthanh hi tawi seh ti. Member nih thei hna taktak hna seh ti nan duhmi cu pumh hlan ah nubu chairman nu kha chim law nan hong i pum cu an theih dih cang ko lai cu. Nu pawl hi pulpit cung thawngthanhnak in nu biaduh nawnmi ah na chimmi bia cu kan bu khan rang tuk. Kan bu lawng hlah, Facebook in nan hong i pum ahcun Australia zong phan dih cang te. Ca cun pulpit cung i thawngthan hi hau tuk ti lo. Ya kan chungril kan i chimh ngam tawn lo ti cun u le nau hna, za ah za kan i dawt lo caah a si. Chairman pa, kan innchungkhar khar hi kan thil a rit de, thla na kan campiak kho hnga maw tiah pastor nih kan ti ngam ding si cu. Ka pu Biak Cung nih thawh riangmang a sia thawng nih thli ten zan kha ka chawnh nih kan nu he kan si lengmang ko, thla na campiak kho hnga ti ka hong leng ta hna hi a ti ti awk pen rak ṭhat lo khi ti ci cen zei ti na ka chimh ngam ti ruang ham hai lei ah si ko lo mei, chimh cu chim lo, chimh lo hmanh fawi ti lo si ko lo mei. I Khrihfabu cu aa daw taktak ding, kan thilri kan thilrit zong aa chim ngam ding tiang in khin Bible ning tein hawikomhnak tuah deuh kan si cu ahcun an ṭhang taktak. A panganak ah cun a papi bikmi cu Khrih zultu an ser. Khrih zultu a sermi member an nei. Zultu ser timi cu intentionally an ti, tim ciammam tein hau. Pulpit cung in ngah lo, nunpi hau, zan kha zong ka chim cang. Cucaah cun nawlbia ngan, rian lian ngan, the past, prime mandate, pastoral prime mandate, Bawipa nih Pathian rian ah kan fialmi Efesa 4 12 11 12 13 kan zoh tikah minung kan nun chan, Khrihfabu um chan cu Pathian rian ah nung in pekchanhmi raithawinak bantukin aa pemi minung chuahter, a innpa daw taktakmi zumtu chuahter, thawngṭha karhnak ding caah thinlung mei alh in alhmi zumtu chuahter i aa daw taktakmi zumtu chuahter i zultu sernak ah sining dihlak a hmangmi zumtu chuahter te khi si ko. Cucaah cun biahal ding cu keimah le keimah zong kaa hal tawnmi cu, okay, Bible nih hin pastor ka ṭuan tikah hi bantuk member hi chuahter ding kha a ka cawnpiakmi va si ko. Kum khat chung ka tuahmi zei nih khin dah ka member thong hnih hi ZBC a ṭuan ning law, ka member thong hnih khi khi nun ah khin zeidah ṭhanter hna lai? Khi nun ah an ṭhanter hnga lo dingmi hna program a tam tuk si ahcun phiat ding si ko. Kan ngeih lo sual si cun thok colh ding si. Hei caah khikhi tuah ding ah Bawipa na kan fialmi si. Efesa 4:12 hi khuazei maw Mirang holh thiam ṭhai bang hin a sentence um ta dan khi ka zoh lengmang i Lai holh in khin tleng lakin keimah zong na ka chim kho lo. A cunglei ah khin Pathian nih pahrang a kan peknak kong kha van chim i hi pahrang dangdang Bawipa nih an pek hna chan cu ti khi si cu. An pek hna chan cu mi vialte hi Khrih a rianhtu i nan chuahter khawhnak hnga ding ca i cawnpiaknak ding ca i hman awk hriam ah Bawipa nan pekmi hna si ti. Cucaah cun thlarau laksawng kan ngeihmi vialte hi kanmah minthannak le kanmah miaknak caah si loin mi vialte hi Bawipa ca a nungmi an i chuah khawhnak hnga ding ca i cawnpiaknak a hman dingmi hriam si. Cucu Mirang holh cun fiang ngai, to equip the saint for the service of the Lord ti di ko. Hi Pathian phuhrang vialte, thlarau laksawng vialte hi mi vialte kha Khrih rian ah a pum aa pemi an si khawhnak hnga ding ca i tatnak ṭhithruainak ding ca Bawipa nih an pekmi thlarau laksawng si. Phungchim thiam na si ahcun chim zokzok hna, Bawipa rianh hna seh. Hlasak thiam na si cun sakpiak zokzok hna, Bawipa rianh hna seh. Mi dawt thiam mi na si cun daw zokzok hna, Bawipa rianh hna seh ti khi si. Cucu end goal si. Cucaah cun Khrihfabu taktak i a hmuitinh cu Pathian a bia taktakmi, a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin Bawipa a rianhmi a chuahter ding kha a si. Kal in thawngṭha chimmi chungtel ah a kan ser ding le zumtu thar tampi tipil a pemi le zultu a sermi le Pathian rianṭuantu tampi a sersiam ding khi tinhchihmi a si. Hi rian hi Mission rian cu a si i mission rian i a donghnak aa tinhmi cu lei le van sertu Pathian nih sunparnak co khawhnak hnga ding caah vawlei mi vialte nih hi Khrih zultu kan si khawhnak hnga ding caah rianṭuan khi a si ko. Cucaah cun zan khatnak zong ka chimmi do what Jesus do. Pumpak na nunnak ah siseh, Khrihfabu ah siseh, nan Khrihfabu ṭhithruainak ah siseh, nangmah nih zeitindah ZBC kan ṭhancho lai tiah khua ruat lengmang hlah. Jesuh nih a tuahmi te hi tuah ko ti khi si. What would Jesus do? Jesuh Khrih cu kan bu ahcun hruaitu siseh law zeidah a tuah kun lai? Jesus will make disciple of Jesus Christ. Jesuh Khrih cu amah zultu tampi a ser ko lai. Mino pastor ka ṭuan ka ah mino hi ka thlau ngai te hna i ruahnak hal awk le ka rak ngei lo keimah pi lawng ka si. Mah lio cun Doctor Hla Awng kha dala za cawnpiak kan sawm i ra i ruahnak ka hal. Ah, siaci ia mino pastor ka ṭuan i ka thlau dih ṭung hna. Nang PhD ah zeitel ruahnak cheuh awk na ka ngei maw? Ka ti. Ah, mino pastor ka ṭuan bal lo eh. Ruahnak cheuh awk kan ngei bak lo nangmah na thiam deuh ko lai ti. Sinain mi thlau kong ahcun na ngaihchia duh hlah ka ti. Jesuh hmanh nih 12 dakaw ṭha tein a zohkhenh kho hna lo pakhat cu thlau ko cu. A hi lai khualal pawl duh paoh khuasami chungkhar ṭhangmi cu zei he nangmah nih na va zohkhenh khawh hna lai. Zumhtlak tein na ser khawh tawk kha zultu ser ko a ka ti. Cucaah cun nanmah Zophei Baptist Church lebang he cu khua kip in nan i cawh hrup i thlau cia pin hruai nan hau. Ko tlau cia pin hruai nan hau. Zophei Baptist Church ah hin Jesuh Khrih cu senior pastor ṭuan sehlaw, church chairman ṭuan sehlaw, Sunday school saya ṭuan sehlaw, Khrihfa upa ṭuan sehlaw, mino pastor ṭuan sehlaw, zeihmanh tuah lai lo. Amah ca nungmi thlarau tlau mi sinah kal in a nunnak dihlak kha thlarau tlau mi nih sinah kal in nun a hrawm i mi ṭhi hruai dingmi zultu tam khawh chung tam in a caan ngeih vialte kha a hmang ko lai Jesuh cu. Voikhat cu phung a chim. Minung thong tampi nih a bia an ngai. Mah ah khan Zakia piangthar thingkung cungah kai. Jesuh Khrih nih cun minung tampi cu a kaltak hna i mah zan kha khoika dah riah? Zakia sinah riak. Jesuh he lar duh sehlaw Zakia sinah kal loin khan phungchim kha a peh rih hnga. A dih cangmi hmanh kha hmaizarh ah hei thawn chap rih hoi hnga. A dih zongah hei peh ṭhan hnga. Cucaah a bia ngaih an duh tuk cu. Sihmanhsehlaw Bible thiam ṭialnak cun kha Jesuh bia ngaih a rami pawl kha Jesuh nih zei khuaruahhar dah tuah hnga ti hna theih an duh. Jesuh kha a lar tuk ca khan zeidah lawh rengreng hnga ti an hong zoh. Jesuh a uarmi an tam tuk. Jesuh nih hin a uar amah a uarmi pawl hi biapi ah chia lo. Mah ca khan i nunpi ṭung lo dingmi amah a uar sawsawh hngami tom tahlok hmai i phung hoi chim lengmang nak nakin khan a nunnak dihlak in amah a zultu dingmi pa Zakia sin i kal diam i Zakia sin i riah diam kha Jesuh nih biapi deuh ah a chiah. Cucaah cun Khrihfabu ah member zeizat dah kan si tinak nakin Khrih zultu pa zeizat dah kan um taktak ti biapi deuh u le nau hna. Laimi vialte thong 30 le thong hnih hi nan member a lut dih u selaw biak nganpi zong sa u selaw mah serem fang in Pathian a biami lawngte kan si. Khrih zultu taktak pakhat hmanh kan um lo si cun cu bu cu lumhu zi tin sawhsawh si ko. Jesuh caah santlai lomi kan si. Cucaah cun zan khat zong ka chimmi Jesuh nih cun zultu pawl cu a van timi hna cu ra u law, come follow me, rak ka zul u. Nan ka zul tikah nanmah cu mi tlaih dingah kan thlah hna lai ti khi NIV chim dan si. Thlarau tlaumi vialte va tlaih ding, zungzal nunnak an phak khawh nakhnga ding caah va ṭhithruai dingah kan thlah hna lai ti cu. Hong ka zul u law nan pianthar hnu cun za cang ko. Biakinn ah punghman ten nan pum lai, thawhlawm ṭha ten nan tho lai. Inn inn cawknak ah kan bawmh hna lai, nan dam lai, zungzal nunnak nan phan lai. Jesuh auhnak ah aa tel lo. Jesuh nih a kan auh tikah donghnak kan nun in aa tinhmi cu hong ka zul u. Hell a tla hngami hna sinah zungzal nunnak an hmuh khawh nakhnga kal in thawngṭha chim dingah zeitin kan thlah hna lai. David Van Bik he a thiam tuk i mitlaitu ah kan ser hna lai. Pumh chuah bak i a chuakmi pawl an keng i ṭhup ti va tlaih khi si lo. Chung lo maw? Sia thawng nih mi tlai hna kan ti ti phun ma chuah pa mi an hngawng an tlai thluahmah hna lai ci. Hell na tla lai. Bawipa nih mi tlaitu a kan ser hna lai timi cu thlarau tlau hngami kha thawngṭha na tlaih hna lai i zungzal nunnak innchungkhar khar na luhpi hna lai ti khi si. Cu rian nakin biapi deuhmi um lo ee. Cucaah cun Jesuh Khrih nih nangmah hi zei si mitlaitu si ding bak ah an khamhmi na si. Khrihfabu rian cu mitlaitu tampi chuahter kha si ko. Cu mitlaitu cu nu le pa kan si zongah kan fale tlaitu ding kan si. Kan innpa chakthlang zong tlaitu ding kan si. Cucaah cun Bawipa nih nangmah le keimah si hna seh ti a kan duhmi cu amah a zul i amah zultu a ser chinmi siter khi a kan tinh taktakmi cu a si ko. Vawleicung 8 billion pariat nih thawngṭha an theih khawhnak hnga ding caah hin hapapi mi fek pakhat Bawipa nih si hna seh ti a kan duhmi cu Khrih zultu taktak kum khat ah zultu pakhat te sermi si hna seh ti a kan duh. Thla khat zong ah si lo, kum khat ah maw? Mah caah cun tuchun i thawngṭha ngaimi vialte nihin ni thok hin hmaikum March thla hlan ah Khrih zultu pakhat te nan ser ve si si ahcun a za tuk. I hnawh ding zong pakhat te mu. Mah na fanu zong si ko lai, na fapa zong si ko lai. Tampi tim hlah pakhat te kha za tuk. Zeicah Joe nih timi cu Jesus know the best. Vawleicung mi vialte nih thawngṭha an theih khawhnak hnga ding caah hin Jesuh Khrih nih hin lam ṭha bik a theih ko ti. Catial thiam pa nih cun Billy Graham hi vawleicung ah phungchim thiam bik si ti. Thiam bik ti tikah Bawipa nih hman bik maw? Anih cu voikhat crusade a tuah ah hin minung thongṭha te hna an piangthar ko huarin. Billy Graham nih hin kum khat ah kum khat ah voi nga tuah seh law minung thong sawm nga an piangthar lai. Billy Graham tluk in evangelist thawngṭha a chimmi khamh a fiangmi khamh fiang lakin Bawipa nih hmanmi cu an tlawm lai dah vawlei cungah hin. Billy Graham nih hin voi khat phung a chim ah minung thong hra piangthar hna selaw kum khat ah voi nga tuah selaw thong sawm nga an piangthar. Kum hnih ah ting khat. Kum hra ting nga, kum 20 ah ting hra, kum 30 ah ting hlei nga si. Billy Graham bantuk hmanh nih hin au peng hna selaw kum 30 rau ah hin minung ting hlei nga lawng pian tharter khawh. Billion pariat minung ting hlei nga cu 1.5 million lawng si cu. Billion pariat cu Billy Graham a chan chung zongah a thlen khawh dingmi si lo. Amah belte cu Billy Graham naupa hi ti Khrih zultu kum khat ah pakhat ser seh law ti. Hmai kum ah pakhat veve an ser lai i kum chin ah pakhat cio an ser chin lai i kum fawn ah pakhat cio si ṭhan lai i kum 30 ahcun billion pariat nih thawngṭha an theih lai i. Cucaah cun Jesuh nih hin vawlei mi vialte nih thawngṭha kan theih khawh nakhnga ding ca lam ṭha bik thei ko. Cucu zei si mi vialte Khrih zultu taktak kan si i midang zultu zong kan ser ve hna ding caah khan a si. Joe nih cun thin a langhter. Evangelist pastor le zultu sermi pastor an um te. Evangelist pa cu phungchim thiam tuk caah khan nikhat pakhat pian tharter hna ti. Kum khat ah 365. Ni kum hra ah 3650 pian tharter hna mak bak. A kum thumnak ah khan zultu serpa cu thong khat le kum khat ah pakhat bak lawng anih cu zultu a ser caah khan kum hnih ah amah he pali. Kum thum ah amah he pariat, kum li ah 16 lawng an si. Kum hra phak tikah cun 1024 lawng zultu an nei. A kum hra nak cu an i tong ti. An i tong ciammam i evangelist pa nih cun kha ka duah kum hra veve Pathian rian kan ṭuan cang zeidah na lawh a ti. Kei cu member 3650 dawh ka ngeih hi. A ka duah kei hi san ka tlai lo kum khat pakhat lawng ah zultu ka ser kho i tu he Khrih zultu hi 1024 lawng kan si. A hmai kum cu an i ṭhen ṭhan a kum 20 nak an i ton ahcun evangelist pastor pa cu kum 20 chung nikhat ah pakhat pian tharter i kum 20 ahcun 7300 bak a pian tharter. Khrih zultu a sertu pa tu cu ting hra leng zultu an rak si cang. Khi ning khin a peh a si ahcun 30 le kum hnih phak tikah vawlei mi vialte nih thawngṭha an theih lai. Cucaah cun vawleicung mi vialte nih khamhnak thawngṭha an theih khawh nakhnga ding caah hin Jesuh nih hin lam ṭha bik a theih ko ee. Cucu crusade camping hong tuah i tom tluk i hong kai i pulpit cungin Bawipa nih a hmanmi pa nih chim peng hi si loin a ngaimi vialte Khrih zultu ah kan i chuah i leng ah kan zapi te chuah i thlarau tlaumi hna sinah pakhat cio ṭawan lak i an pakpi khi si le nau hna. Cucaah cun member 2000 chungah hin Z, ZBC biakinn lenglei chuah lenglei hoih in thlarau tlau kawl ah pa zeizat dah kan i thawh? Cucu big question si. Big question si. Bawipa nih cun biakinn chung lei lawng ah hong lut lengmang ding ah kan duh lo he. Thlarau tlaumi lei sin a kal hna seh ti tu kha a duh deuh mi si. Cucu Jesuh theory si. Khua ka ruat ve tawn. Camp zong hi tu le lak hi kan tuah. Crusade zong hi tu le lak hi kan tuah. Hei tuah ko law, Laimi nih tu ko kum 40 chung crusade camping kan tuah i zultu pakhat kan i chuah lo cu. Keimah chimmi si lo i Reverend Siam Lian nih a kan chimhmi Carson Baptist ah rak kan cawnpiak ah ka chimhmi pakhat ka lung a chuak pengmi cu mah kong ka chim fatin te ka tel. Zangtlang khua si hna kaw Zangtlang ah cawnpiak ah kan tlung i ti. Zangtlang cu an fel tuk i January thla in December thla tiang thla khat voi khat crusade camping an tuah i an piangthar peng i piangthar mi cazin kha thla fatin te an lak i ti. December an van fonh ciammam cu khua a ummi lu uzi nakin a piangtharmi lu uzi tam deuh ti. Khua i ummi khaza le 80 a piangtharmi zaruk hrawng an phan ti cu. Laimi cu crusade camping kan kai dawkaw chan chung a voi sarih te hna kan piangthar cu. Bawipa nih hin ka sualnak ah ngaichih ti mitthli he hnapduk he hi hmai hong chuak tiang ding lawng hi Jesuh nih kan ruahchan bal lo. Zeizong vialte kaltak amah sunparnak ca i mer hna seh ti kan duh. Cu nun kan phak khawh nakhnga ding caah ṭhithruai le i cawnpiak cu Khrihfabu rian si. Cucaah cun Change your church or die ti cauk ṭial pa nih a kan challenge bakmi cu zumtu nun le ministry rianṭuannak ah biapi bik ah nan chiah taktakmi zeidah an si? Nanmah bu ah thawngṭha ka chim caah ZBC nan i hruainak ah hin zei set khi dah nan target si taktak? Zei bantuk theitlai dah chuak seh ti nan duh i nan i hruai? Meeting in nan buai tawnmi nan nan i buaipi nan i si ti nak si lo maw buai timi hi nan ceih tuk bikmi pawl khi zei phak duh ah dah nan ceih? Nan core values hi zeidah si? Nan ti ning in hin nan member mi vialte hin zul taktak hna seh law ah nanmah ning ti ning te bak kan kal ko lai ti hna seh law in zul bak hna seh law nihin nan i ṭhithruainak nih nan fuh nan i ṭhithruai ning hin kalpi ko hna u law nan va phakpi hna dik dingmi hmun khi Jesuh duhmi si maw? Jesuh nih nan member sin a duhmi cu a ka zultu taktak chuahter hna seh ti khan duhmi hna seh. Cucaah cun u le nau hna, mission rian kan timi hi volunteer group hi nihin hi Lai angki aa hrukmi pali nga hi committee hei ser i kum khat voi khat i thawhlawm kholh i vahter i mission Sunday an buai sual lai ti ni khat hrawnghrang pek i ko lo maw missionary pakhat pahnih thlahnak ding ca fan kawl hna seh ti hrawnghrang ke sala ZBC hrimhrim i Bawipa nih hi rian ṭuan ding ah derhmi si. Nanmah chung hrimhrim hi hi rian ṭuan ding ah Bawipa nih vawlei ah an chiahmi hna nan si. Nangmah pumpak hrimhrim kha hi rian ṭuan ding ah Bawipa nih an sermi na si. Atu na ṭhut lio khan na santlaihnak i tuak hmanh. Khua na ruah khawhnak, motor mawngh na thiamnak, rian na ṭuan khawhnak, thla na cam khawhnak vialte khi an petu Bawipa si. Bawipa nih zeiti laksawng ṭha le laksawng sunglawi vialte hi Cathiang nih timi cu khua an ra ti. Pa Pathian sin in rami si ti. Efesa nih cun zeiti hi vialte Bawipa nih an pek hna nak cu mi vialte hi Bawipa sunparnak ca an i chuah khawh nakhnga ding caah a si. Cucaah cun kan hmuitinh taktak le Bawipa na kan fial taktak mi cu making disciple of all nation, mi vialte thawngṭha an theih i zultu an i chuah khawh nakhnga ding ca si. Lit camp kan rak kai i mah kong he pakhat pa na kan cawnpiak i thiam ngai ka ti. Ngakchia pakhat te he au e caan ngei usulaw mino he ko van auh hnga hna nan a rau deuh lai. Mino pakhat te khi au e kha aa pum mi vialte hai ve ti tuah hna ti. Pakhat hnu pakhat an kut a tlaih hna i minute 8 bak rau. Atu he nan kut in tlai hna ning law tu he minute 15 hrawng ka rau lai cu. Kha na hawi pakhat in i sawm tuah ti. Ka lei khan pakhat nih tlai hna u, hlei in pakhat nih tlai hna u ti. An tlaih hna tik cu minung pakhat nih pariat rauh tikah cun pahnih in zei lawng nan rauh. Pali lawng an rauh cu. Pahnih veve in van i sawm tuah u a ti. Minung pali nan van tlaih hna tikah cun pazat an rau. Minute pakhat lawng an rau. Amah nih timi cu sikun ahcun midang rinh loin nan orhlei ṭhumi cio kha hai van ti tuah hna u ti. Sekhan pakhat lawng kan rau cu. Hi bantuk hin ti thawngṭha hi pakhat lawng nih kan chim ahcun minute 8 rau lai ee. Pahnih nih kan chim si cun minute 4, pali nih kan chim si cun minute 1, kan zapi te nih kan chim si cun sekhan pakhat. Mah caah cun zumtu vialte hi a to sawsawh dingmi pakhat hmanh kan um lo thawngṭha caah. Kan zapi te hi cawl ding lawng te kan si. Vawlei mi vialte Khrih zultu kan i chuah khawhnak hnga ding caah hin a thiammi le a cawngmi lawng va rin ngah lo. Zultu 12 hi khoika hmanh ah Bible siang zong kai bal lo. An i pe top ko. Keimah zong hi mah ruang ah hin Bible siang caciah huam lo hi ka zawtnak si ko. Bible siang kai lo hi ka tha nuam ngai cu tu hi. Nan pastor koi bik he koi bik ta kau ko e pastor Reverend Thabik he hawikom kan si. Ka dua Bible siang kai lo ta kan i ton fatin te ka sik cu. Ka dua nangmah kha va kai lo va ka ciah piak lo keimah ong ve ning lo tha. Khua ka ruat taktak ko ka capo zong si lo. Khrih zultu sernak ding ca hin Bible sianginn kai chap hi ka herh taktak maw ti hi ka hal bak. Ka herh setsai lo cu ka kai lai lo. Hi caah Bawipa nih a kan fialmi hi unau hna zultu ser bak khi si ko. Zultu sernak ding caah hin PhD va kai zong cu ṭha men lai nain PhD ang a siau kong cawn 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 i John nih timi cu tuchan Khrihfa pawl kan piahtana cu ti. Thlarau tlau kal in kawl in thlarau tlau kawl ah kal ding kan si Khrih zul ding kan si timi mitlaitu ah Jesuh nih a kan duh timi ngasiaunak kong kha kan i cawnpiak peng ti. Kha bantuk zeitin na nga nan siau lai timi kong cawnnak kha inn ṭha ṭha million pipi nan sak i lighting ceu pipi nan ceuh ti. Mah kong cawnpiaktu ding cun nubu, mino, Sunday school phunphun, Khrihfa upa meeting kan to i zeitin na nga kan tlaih khawh lai timi kong kan i cawnpiak i cawnpiaknak a thiam bik hna kha zapi hmai ah certificate kan pek hna ti. Khrihfa kan piahtana cu ti ahohmanh nga siau ah nan i thawh bal lo ee. Nga nan siau taktak bal lo. Nga siau lo cun zeitin nan nan tlaih khawh lai ti. Cucaah cun le nau hna Bawipa nih a kan duhmi hi kan comfort zone an ti. Mirang cu catial thiam hna kaw inside the wall of your church. Nan Khrihfabu vanpang chung lawng i Pathian nan biak peng cun vawlei mi vialte nih zeitik hmanh thawngṭha an thei kho lai lo. Biakinn chung i ṭhu i zarh fatin te thlarau thazaang a lami hna hi vanpang leng miphun dang sin ram dang ah nan zuan hau cang ee. Zan kan i pumh pah ah khan atu chun nan i pum maw pum lo ka thei lo ee nupa farual hna kha an fapa te kha mino te sinain Turkey ram ah Muslim lakah thawngṭha chim a kal balmi si cu zan kan kan kut a rak kan tlaih ve ko kha. Mah an hruaitu Falam kan nau nu te kha CBCUSA Mission Department zong nih biaruahnak kan tuahmi nu te kha a ka chimh cu. Sia Thawng tanghra ka sia Turkey ram ah mission na ka kal i ti. Thawngṭha chim ding kha an kan cawnpiak. Lam cung ah cun kan kal kan kal kan chim ni thum kan chim ka tha ba tuk cang ti. Zan khat cu hotel ah ka ṭin i ka it i keimah le keimah ka bia ka halmi cu ka chimmi thawngṭha hi ka zum taktak maw ti ka hal ti. Ka chimmi hi keimah nih ka zum taktak maw? Turkey ram mission ka phak tiang hi pei ka chimmi ka rak zumh taktak lo cu ti. A thiam in ka rak thiam ti. Mah tikah cun ihkhun cung bak cun ka piangthar ka mitthli hi tla thluahmah ko ee. Mah le cangka in cun Kawlram kong zong ruat balmi ka si lo, ka ngakchiat tein US phanmi ka si. Kawlram million 50 leng hal an tla lai timi ka thinlung ah chuak ciammam cu zan khuadei kit kho ti lo ti. Turkey lak i phungchim zong ka lung ah chuak ti lo ti. Zan khuadei it lo bak in Kawlram ca cun thla ka cam i sia thawng mah bak cu Kawlram ca i thla ka cam hmasa bik si ti cu. Mah dih hnu cun Pathian nih conviction a ka pekmi cu Kawlram mino vialte hi US kan phakmi hi sawsawh si lo, vawlei cung khuazakip ah thawngṭha kal ding chim in kal ding kan si timi kha cawnpiak ko hna ti ka lo i tu cu a si khawh chung in Lai mino pawl hi ramkip ah thawngṭha kan chim khawh nak hnga ding ca hi recruit ka tuah hna e. Laimi cu Pathian nih a kan dawt i keimah ka duhnak cun Laimi lawng si loin miphun tling si si ti ka duh te ka Chin ka ya ka yin Chin maw min pek paoh hin Laimi kan tam bik lengmang e ka lak lawng ngai ti Laimi group khi kan lo ka duh lo ti. Caan tampi ahcun u le nau hna thawngṭha kan co taktak timi hi pulpit cung i phung kan chimmi nan hong ṭhut i nan di a riamhmi level khi rak si loin na co taktakmi nih hin na nunnak aan kalpi maw ti tuk rak pi cu. Francis Chan nih thin ti voikhat cu ka fanu kha ti kha na ihphah va fim ka ti. Nikhat zan ah a va kal le fim lo pin a rak ṭin a rak a rak chuak ṭhan te. Ka va zoh i a fim lo te. A thaizing zan ah khan na ka fanu na ihphah va fim ka ti ṭhan. A va kal le fim lo pin khan rak kir ṭhan te. Khuazei ma fim bantuk te khan um te. Zan thumnak ka ti, zan linak ka ti. A zan nganak cu ka fanu ka van auh bak khan a zah tuk cang ti ka fial hnga mi kha. Ka pa na ka fial hnga mi ka theih ko. Let paih bak na chim ti cu. Na ihphah va fim na ka ti hnik. Nan a fim lo ti. A fim taktak lo. A pa keimah nih ka duhmi cu ka chimhmi a zah ding hi si lo. A ihphah a fim ding kha si ti. Khrihfa kan zumhnak ah hin zoh lo Bible hi pulpit cungin na duh zat zong chim kho ko. Bawipa nih a duhmi si lo. Bible nih an chimhmi kha zeitin na va tuah ding ka pei Bawipa nih duh cu. Na va tuah ding khi a duh. Zoh lo tham in cun khuazakip ah kal ulaw miphun vialte kha ka zultu ser na pa le fapa le thiang thlarau pian u. Ka duh le hna kan bu i pa kan bu mino pakhat pa piang thar i Bible hi a ciah tuk i Bible cauk hi a lin tuk ah khin cauk zong lo ti lo pangpar bak khi lo a thar kan pek lai ka te Asia thong mi hi ka ziak tuk ca um ko seh te kan Khrihfabu Christmas ah zoh lo Bible an chimter sual ciammam i rawl ei caan um dawh si ti lo ka ngolter cu ka ka duah ngol cang ko ka paw ṭam tuk cang ka te kan nu bu cawnpiaknak ah ka sing kho hna cu kha pa chum kan ti nubu 80 nan zapi te nan i bawm lai zoh lo Bible nan zahmi nan chim lai nan mah 80 le pa chum pakhat nan ngamh maw ka ti hna an ruat a sia thong kan tei men lai lo an ti cu pa chum hi cu Khrihfabu pakhat ningpi hmanh i bawm sual tei ding si lo Bible zah cu ṭha zah ah khan nun a um chim a um chinchin Cutnak kan ṭha deuhmi zei si? A kan chimhmi kha va thuah kha ṭha bikmi si. Doctor Thomas Cung Bik nih kan cawnpiak i kan kawlam sang ah voikhat cu minung pathum um hna kaw arsa hi kio ah ma thawt lai chum ah dah thawt zeiti ei dah thawt timi an i ceih ti. Pakhat pa nih ah ka dua le kan nih zeiphai kan um lio ahcun arsa cu lai chumh thaw ko ratuai te hna kan van paih facang hna kan van taih khing hluk te hong tlok Christmas zing i kan van keu kan van ei ah hin cun kan ei manh hmanh kan thei lo dih lengmang. A pahnihnak pa nih khan ai ti si lo te zeiphai cun chumh lawng pei nan theih cu US hna cun KFC an ti an van kiam reu ro dihlak chicken wing an ti thul car taktak in an van kan van ei cun ka dol kan min zong kan i philh dih si ti si a kio kio a thaw bik a pathumnak pa cu chim awk a thei ti lo e ka dual in ha ka ruah lengmang ti khi arsa hi lai chum zong thaw lo a kio kio zong thaw lo a ei ei a thaw bik ti mah ni tei di na ti cu. Jesuh cawnpiaknak hi a chum chum zong a thaw lo a kio kio zong a thaw lo a chim lawng zong za lo a ngaih lawng zong za lo zei si a ei ei ah hmual ngei bik cu a ei ei ah hmual ngei bik. Cucaah cun u le nau hna Bawipa nih a kan duhmi cu ZBC Bawipa nih thlua a kan chuah chan le biakinn ṭhaṭha a kan sakpiak cu kanmah ZBC member pawl zarh fatin te nuam taktak in Pathian hong ṭhat hong thangṭhatnak ding tiang lawng si loin a enkawl taktak biakinn ṭhapi Bawipa nih a kan pek chan cu hi chung i ummi chungtel vialte Khrih zultu ṭha in an i chuah khawh nakhnga ding ca i training center si. Bill Hull nih zultu pawl cu mi zeidah an si timi cauk a ṭial i hihi ka bia ka donghter lai. Zultu pawl sining cu ti Bible in cawn ahcun sau ngai lai nain point tete in ka van chim ko lai. Khrih zultu taktak kan timi hna cu te Luk pakua 57 62 Jesuh Khrih zulh dingah zeizong vialte an kal tak. Jesuh Khrih zulh dingah zeizong vialte an kaltak ngam. An i ruat lo. Judson nih kaltak. Carson siangbawipa te nih an kaltak. Johnson siangbawipa te nih an kaltak. Johnson siangbawi nu Ruth Johnson siangbawi fanu Ruth kha kan bu Mission Sunday kan sawm i YouTube zongah a chimmi te um ko khe. A chimmi cu nan hei theih zungzal ko lai nain keimah ka lung a ka tawng bik cu. Voikhat cu ti sianginn kai kan za cang i ti Hakha ah sianginn a um ti lo caah ti. Ka nu nih ka pa kha na fale hi a naih bik ram India ram ah va chia ko hna tiah a ti ti. Mah lio ah cun Hakha le India ram telephone chawnh ngah lo ti. Cinan kuat zong ngah lo ti. Kan chungkhat zong India ram ah an um lo i kan hngalhmi zong an um lo ti. Ka pa nih cun e ka fale siang nan kai hau i Hakha cu a kan thawhpi i India ram ah kan ṭafar lawng te kan ṭafar te lawng cu a va kan chiah e. Ka pa nih tlun lai a kan cahmi cu kha ka fale hna keimah nih kum khat chung kan veh kho hna lai lo. Kum khat chung kan chawn kho hna lai lo. Kum khat chung kan in tong kho hna lai lo. Bawipa nih an zohkhenh hna lai a kan ti e. Mai ka ruahmi cu tu ka ruah ṭhan ah hin zeitindah fale kum hra tang kha Falam lawng ah si lomi India ram chungkhat zong um lonak ram ah sianginn va kai u tiah an kan chiah ngam top hnga ti ka ruah ah hin ti keimah sining lo cu ka fale kha ting ka chia ngam hna lai lo ee. Sihmanhsehlaw mah ka lung fiang ṭhanmi cu aw ka nu le ka pa nih hin ahohmanh an si ah a nupi siseh a fa siseh a va siseh ko lo maw a inn a lo siseh keimah nang a daw deuh tu cu a ka zultu si awk an tlak lo. Ka nu le ka pa nih hin Jesuh hi zeizong vialte nak an rak dawt deuh ko ti atu lawng hin ka fiang ee. Zultu taktak nih cun u le nau hna Jesuh zul ding ah zeizong te an kal tak bak si. Luk 14 25 26 nan theih zungzal mi si rel ṭhan te ko. Jesuh zulh ding ah hin Jesuh zultu pawl nih cun thil dang vialte nang Jesuh an dawt deuh. Thil dang vialte nakin Jesuh an dawt deuh bak ko. Jesuh a fialmi hna kha number one an chiah ko. Kawl holh cun nausa dan ṭin lo hrimhrim, sermi an ngei lo hrimhrim. A pathumnak ah Luk 14 28 33. Jesuh zultu pawl nih cun Jesuh an zulh hlan in hin zulh man hi zeizat dah si lai ti an fiang tuk. Jesuh kan zulh cang lai caah hin kannih cu kan inn le kan lo, kan nupi le kan fa le kaltak hau cang lai i kan nunnak lila zong hi amah caah thih hau cang ko lai, vailam kan i put cang lai ti kha an fiang tuk i an pok bak i an thih tiang te vailam vailam an i put i zultu 12 an dihlak tein zultu 11 an dihlak tein thah an si. Paul zong thah si, Stephen zong thah si. An nun a dongh tiang tein vailam an i put bak ko. Zultu pawl nih cun Matthai 28 18 20 Jesuh Khrih nawl pekmi an ngai bak. Zeidah pek hna? Khuazakip ah kal u law miphun vialte sinah thawngṭha chim u, tipil pe hna u, zultu va ser hna u law kaan cawnpiakmi hna hi an zulh khawh nakhnga cawnpiak hna u ti. Cucu an chan chung pumpuluk an ṭuan. Johan 13 34 le 35 zultu sining ah a panganak cu an minung hawi kha an dawt bak hna. Hi dawtnak zong hi pengtlang khat si ruang si lo, chungkhat si ruang, Lai miphun si ruang si lo. Hi pa hi Khrih muicuang in sermi a si. Thawngṭha ka chim lo cun hell tla lai timi. The passion for soul. Thlarau sernak ruangah mi cungah hin dawtnak an ngei tuk ee. Cucaah cun Khrihfabu i hmuitinh le zumtu si hna seh tiah Bawipa na kan timi cu mah le mah i philh in vailam i put i vawlei mi vialte cu zultu an i chuah i Jesuh nih sunparnak a co khawh nakhnga ding ca rianṭuan dingah derhmi Khrihfabu rianṭuan dingah khamhmi zumtu kan si u le nau hna. Cucaah cun kan Khrihfabu hrimhrim nih hin zultu a ser dingmi biapi tuk i a hmaithlak bik ding zong hi si. Zultu a sertu taktak Khrihfabu nih cun hruaitu vialte hi zultu an si bak. Laimi a kan piahtana tawnnak cu khuami a tammi paoh kha upa chuah kan hmang. Nan khuapa kha zeitluk ke fit setsai lo zongah nan bu i hruaitu a chuah phot ding ahcun voh nan hmang i Khrihfabu ti khan um ding si lo. Khrihfabu hruaitu ding kan vohmi hna cu zultu bak an si hau. Khrih zultu zeidang vialte nakin Jesuh a daw deuhmi an si hau. Nan chat chairman hna zeidang vialte nakin zeiphai a dawt sual deuh sual nan lo taktak lai cu. Ṭihnung taktak mi si. Cucaah cun zultu sermi bu cu hruaitu vialte ministry kip hruaitu vialte hi Khrih zultu taktak an si tawn. A pahnihnak ah zeitindah zultu kan ser lai timi kha ṭha tein ca an ṭial i plan an nei. Laibu pastor te kan chambaunak cu hruaitu nan hong chuah tikah zei set dah nan i tinhmi si timi kha fiang lang kan i cawnpiak kho hna lo. Nan ruah ning paoh in nan ṭuan. Nan mawh lo. Pastor te chambau si. Pastor zong nih kan i zuam hau bakmi cu kan Khrihfabu ZBC hi Khrih nih zultu ser ding ah a dirhmi Khrihfabu a si i ZBC hruaitu vialte cu hitihin hitin dawkaw mission department nih zultu nan ser lai, hitihin mino dih dawkaw nan ser lai, chairman Khrihfa upa nih thin dawkaw nan ser lai timi kha kut bak in ṭialmi ngeih i nan thiam tiang te cawnpiak ding kha pastor rian si. Mah ca cun recurrent nih timi cu nan hruaimi hna nih nan kalpi hna an theih lo si ahcun cu bu cu khoika hmanh ah kal lomi bu nan si. Sau lai. Pathumnak ah zultu a sermi Khrihfabu taktak cu an zumtu pawl hrimhrim nih biapi bik an chiahmi hi lamkaltu zumtu pawl nih biapi bik an chiahmi kha si. Zultu ser taktakmi Khrihfabu zultu tampi an chuah tawnnak Khrihfabu cu an duh paoh in an nung lo. Bible bak in nan fel maw fel lo timi kha an i check. Nai zeidah na lawh thla na cam maw? Na nupi hna nan i si sual dara thlacam piak hna na hau maw? Bible rel nun na ngei maw? Midang sinah cawnpiak nun hna na nei maw timi kha ṭha tein an i check. Lamkaltu Khrihfabu nih biapi bik an chiahmi thil panga ka donghter lai. Pakhatnak, lamkaltu cawnpiak nan ngai lengmang. Pathian biatak an i cawnpiak lengmang. Laibu a tlawm bikmi Pathian biatak i cawnpiak se kan i thlen hau. Pahnihnak, an i dawt taktak khawh nakhnga rawl an dum ṭi lengmang i an i daw bak. Laimi zong kan i dawt deuh nakhnga rawl kan dum ṭi lengmang hau. Nan nih bu hna cu hruaitu nan ṭuan i rawl i daknak han ting khat suai lo ka duh keimah cu sining la cun ting khat bak ka suai hnga i i dangh hmanh ah hin lai dawr si lai lo seafood bak kan dangh hna hnga. Seafood i dangh hi dawt deuh si cu cangai le ngai kuang te hna ni chaw dih. Pu Pu Biak Cung kha indirect in ruahnak ka pek mi si maw mah kha a hong ka sawm ve te tu cu hau. Kan i dawt hau. Ca cun Khrihfa upa vialte hi rawl dum ṭi lengmang ding si ti hi ka chim ṭheo. Cu pahlei nih pakul kan si ahcun zei si zarh khat ah inn khat ah i ṭhial u zarh 20 a di ko cu. Khrihfabu upa pakul rawl dang cu US cun dollar 100 hrawng lawng di ko cu foi te ko. Member vialte zong hi inn khat le inn khat zarh khat ah voi khat rawl ei ṭi ding in ṭuai hna u tiah ka chim tawn. Mah hmanh ahcun a thang aa chiat deuhmi thim hna u law ṭuai hna u ka ti. Lo mei an nih chung nih khan an nih chung khan rem sasai hna lo ti pawl ka ṭuai hna lo thla cam ṭi hna seh. I dawt kan hau. Pathumnak ah commitment to prayer. Thla an cam ṭi lengmang te. Nanmah bu hi ka ruahnak ahcun thla cam bikmi bu ah nan i tel lai dah te ka ruah. Nan kong cu ka thei lo nan ka khat hman. Keimah nih ka hmuh bikmi thla a cam pengmi Khrihfabu cu amah cu nawl ka hal bal lo nain kan pa si ko ko chim ko ning law Reverend Thong Kam Khrihfabu si. Nifatin te thla an cam. Nifatin te chul nazi 21 kar he an Khrihfabu thlacam caan si. Zei can dah kan nan cam lai ka ti hna kan nun chung kan cam ko lai an ti. Ka ṭih tuk kan nih bu le bang sila cu member an kan chuah tak dih men lai ka ti. Thla cam lengmang ding si. Cucaah cun Khrihfa upa hna hi thlacam lo pin Khrihfabu hruai ding si lo. Laibu hi zakhat ah 98 Khrihfa upa thlacam um lo. Cucu a poi bik si. Atu lio ah evangelist ning law ka dauh lai bik mi cu Khrihfa upa pawl thlacam mu ti si lai ka ti. Tu evangelist rian ka van i hrawm pah. Hei tu ko law thlacamnak lawng nih a sersiam khawhmi bu a dawt hruaitu kan ṭuan i thlacam lo pin kan hruai cu. Mah ca cun ka chim ṭheumi cu Laibu kan ṭhan lonak cu bohdah nih nan kan hruai caah a si ka ti. Ziasia thawng bohdah nan kan hruai nan ti khawh. Mino thlacam um, mino Bible study um, mino pumh um. Nubu thlacam um, nubu Bible study um, mino nubu pumh um. Khrihfa upa thlacam um lo, Khrihfa upa pumh um lo, Khrihfa upa rawl ol um lo. Khrihfabu i nawl ngei bik le thlacam lo a pum bal lomi nan si bohdah nan si ko cu ta. Cucaah cun Khrihfabu ṭha tein hruai khawh nan duh cun thlacam mu, i pum mu, Bible study tuah u. Cu pathum nan tuah hlan lo paoh Khrihfa upa pawl nih kan hruai ti hlah u tiah ka ti. Cucaah Khrihfabu hi thlacamnak lo le Bible lo a kal kho lo. Cu a rel lo bik, thlacam lo bik group hna nih kan in hruai sual hna si cun kan phuak zokzok u. Nai ngan zi ṭhalo kan laih hna. Cun lamkaltu Khrihfabu nih biapi an chiah bikmi cu an thangṭhat ṭi lengmang, Pathian an bia ṭi lengmang. An i pum lengmang, Laibu kan i pum zong tlawm tuk, tamter deuh ko usih, thangṭhat ṭi lengmang usih. Nanmah bu tam pawl nan si mah zawn cun A plus nan ngah. A panganak cu commitment to outreach, thlarau tlau kawl ah an chuak bak, a ngaih lawng an ngai lo. Laimi nan ngai tuk. Phungchim hna hmak nan kan pek cu chim bal lomi pawl nih hin YouTube khin nan kan tlan chun i a ho chimmi dah hmaan deuh hoi ti phun in Bible siang zong kai bal lomi a chim bal lomi dawkaw sofa ṭhutdan chung i buin hmak nan kan pek cu hoi cung tum thiam deuh hoi ti bantuk mu. E van ram bu kei hi ka uar ci si a si lo tluang zuk hi an mak bik ko. A nai cu kan senior pastor hi a bia piat ta. A chim bal lomi nih phungchim phungchim i Bawipa na hmanmi hna kha hmak pe lengmang hna hlah nanmah tu kha chim ve ko u. Hi caah outreach cu kan zapi te rian si ti kha chim ka duh. Cacun u le nau hna, a dammi Khrihfabu, a dammi chungkhar, a dammi zumtu si hna seh ti Bawipa nih a kan duh. Cucu zeidah si kan ti si ahcun zultu ser dingah thil tuah khawhnak ngeimi cu kanmah lawnglawng kan si. Cu cu nun ahcun kal ko hna u si ti kha sawm kan duh hna i. Ah, kei kha mission director ka si caah tutan nan ka sawmmi hi mi hi kong chim duang ka rat mi si ko. Mah pi lawng chim rat khi ka ningzah caah khan a cawnpiak zong ka rat chih pah nak ka si. Mah caah khan mah kong ka van in chimh ta hna lai. E kan pa le nih hin fak pin khua an rawh an timi cu lai mi hi kan i ṭhenchek tuk. Cucaah cun Pathian sunparnak ca tal ah i lungrual u si an ti. ICBM vawleicung Chin vialte rian kan ṭuanṭi lai timi International Chin Baptist Mission timi kha 2012 ah khan an kan thawk piak i thlacamnak hi 2013 July thla ni 33 ah khan CEBC ah an tuah. Mah hin Tidim Falam Hakha kan zapi te tel ding kha chun mang si. An i sawm cuahmah i an i sawm kho deuh lo. Atu zong kan i sawm cuahmah i kan i sawm kho te ko lai te ka zumh. A ruang cu Chin vialte kan rian kan ṭuan ṭi lai ti si. E mission kha Kawlram in kan thok ke tu he missionary Bible siang kai mi pawl an kal, nurse lei thiam mi pawl an kal, zung rian thiam mi pawl an kal, mucu siam an kal, Sunday school an kal, cawng sayama phunphun in khan an kal. Cucu missionary 104 kan nei, nurse 20 kan ngeih hna. Mucu siama pasarih, CE cawnpiaktu pahnih, zung rian ṭuanmi pasarih an zapi te 140 kan ngeih hna. Hihi kan ṭuannak cu thlanglei Laitlang le Kankaw le Rakhine ah si. Mindat ah 14, Kanpalet ah 21, Paletwa ah 40, Kankaw ah panga, Rakhine ah 35. A zapi te mission field 115 kan ngeih lio te si. E zei tangka in dah kan ṭuan ti si ahcun Khrihfabu kip i kan cheuhra cheukhat ah zakhat a fang hnih kan thawhmi te khin kan ṭuan. Inn kip nih mission nan thlah i cu missionary thlah man biakinn sak man hna khan ṭuan cuahmah a si. Kum fatin te thla fatin te hi US dollar thong 30 in thong 40 kar kan dih. E a caan caan ahcun project um si ahcun thong sawm ah thong 60 zong kan dih ko. Cucu kan zapi te kan ṭan ni tiah thong in a si. Kum hra chungah hin nikum June thla tiangah thlarau tlau 1072 kan tlaih. June thla hnu ah khan tam ngai te an piangthar rih e kan i lawm ngaingai. Laimi kan lungput ah ral thawh lio cu mission ṭuan lo ding si ti phun nawn a um nain kum hra chung mission rian kan ṭuannak ah ral a thawh hnu ah tampi kan tlai. Cucaah cun ral thawh hnu tu ah hin ṭuan chinchin ding si tiah tu hi ka aupi. A ruang cu kan thlarau tlaih ning in zoh tikah ral thawh hnu tu ah hin a thla deuh. Missionary thlahtu Khrihfabu hi US ah 69, chungkhar in thlahmi hi chungkhar 15 an si. Ramdang in hin bu ngan an thlah ve, CBC, CEC nubu, CBCUSA nubu tin an thlah. Tukum ah hin chap dingmi minung 100 kan thlacamnak a si. Kan zapi te nih missionary he 100 bak kum hra chung kan thlah cang caah khan tukum he 100 i chap usih tiah kan duh. E, tu cu fil thar ah kan ṭuan lai kan ti. E, humhimnak ruangah ram kong he tam kan chim ngam lo. Keimah kha December thla ni 16 23 kar kha hmun zoh ah ka kal le e, khi khi state ah khin ka va kal kan inn pa hna ram ah si. E, khi a sen tete ka dehmi khi ka va phaknak si. Mah khan miphun pakhat anmah kala pawl nih an nek ngaimi miphun 2.5 million an um. Khrihfa hi 0.31% an si. Khrihfa um lo tluk si. Anmah lakah khin Khrihfa pakhat ton na duh si ahcun minung tingkhat hrawng an kut na tlaih ta hmasa hnu ah pakhat na va ton lai. Har ngaingai mi si. Khikhi atu field number one kan tlak hnga ding tiah kan ruahmi a si. A phunphun te kan ka hei deh bia kha so aa khat ko. Hi pa hi anmah kanmah Laimi Lawngtlai lei pawl i anmah field director nih an chiahmi si, anmah nih an kan tawlrelpi mi si. Khi khatlei kam te ṭhumi pa a no deuhmi keimah ha angki ai hre pawng i ṭhumi pa panak pa khi anmah tu kan thlah nak hnga ding mi field an chung ten a kal ciami an si. Anmah bawmhnak thawng in khan field tampi kan va zoh kho, Lai holh te na holh kho. Anai ah khan kanmah Lai khua khan training kan pek hna i minung 65 training kan pek hna. I February ni ngan ni 20 khar kha keimah zong ka va kal ṭhan. I January 29 11 kar kha training kan pek hna i Laimi tuanbia ah kan zapi te fonh in ramleng ah mission field kan kauh cang ko lai ti thla kan cam hmasa bik ni cu February ni 11 2024 si. Hi tik hmanh a philh lo ding si. I khi chaza khin kan va tuah i kan tlam zong tling ngai ngai anmah lei pawl i bawmhnak thawng an si. Anmah miphun kha cawnpiak tu kan sawm, a cawnpiaknak zong kha ṭhat dawh a si. Keimah cu holh ka theih lo caah khan ṭhat le ṭhat lo cu chiat ka thei lo nain an ngaih dan a ṭha tuk a ṭha tuk lai ti ka ruah. Amah khi a piangthar tukmi a nu Mizo a pa anmah miphun khi si kaw anmah zong khi mission a kal le director an hmanmi si. A men lo pumpeknak zong ṭhawng. Hihi thlacamnak kan tuah ni si. Mi tampi mission a kal ding in khan timhlamhnak an nei. Hihi hihi kan thlah taktak dingmi 52 kan thim hna i anmah pawl cu an si. Khekhe area pakhat a kal ding, hihi area pakhat a kal ding, cun hihi area pakhat a kal ding an si. Khikhi chungmaru taktak in nun thih ngamh in rian a ṭuanmi a kan bawmmi an si. Anmah nih hin an tawlrel hna. US ah hin cun ZBC choir cu ṭha bik te keimah nih cun ka ruah i kan bu hmanh hi a pahnihnak ah ka ruat i Lawngtlai nih an kan sak piak dah ngai nanmah bu nak ah ṭha deuhmi an lo e an thiam taktak si. Anmah nih khan kan sak piak i angki dawh te ka chuah piak hna i ka pek hna lai ni lawm tuk lai te ka ruah i ka pek hna zan cun mitthli ha an ka timi cu sia thawng angki ṭha te na kan tuah piak kan i lawm tuk nain kan va kir i hi angki kan i hruk si cun kan nih cu kan thi ko lai an ti. An va kalnak hmun ah khi angki khi hruk nga lo. Nifatin te hi thihnak ri ah khan Khrihfa a simi an si. Mah hruk lo ding tein ka pek hna. Mah state ah khan ka va kal le February 12 in 17 kar kha an hmunhma pawl khan ka va ka khuaruah harmi cu zum lotu an si nain an ṭha tuk i an khua kan va luh khin zumtu he zum lotu zumtu cu an um lo i an kan don i kan ke khi an kan hnawh ti khan an kan don i an zia ṭha taktak hlan lio Laimi khin lo ko khual an daw tuk. Laksawng an kan pek khawhmi hi pavuah man foi te US ah dollar fangkhat in pahra hrawng ngah dingmi khan kan peknak khan sunglawi ngai te ko an kan don i anmah hi kala phun an si lo, kanmah phun hin si ve. An nih ram ah khan caan saupi um cang i anmah kala pawl nih khan rak influence tuk cangmi hna khi an si. An hruk aih pawl khi kala thil khan a tongh nain an miphun taktak hi kanmah Mongolia miphun an rak si ve. E Pathian an thei lo nain hin Khrihfa nih mi thla an cam ahcun kan dam ti an ruah kan phaknak khua paoh hin mizaw nih hin artlang an rak kan hngah i manh lo ngai khin thla kan hei cam ve. E, ka ruahmi cu aw Bawipa nih an thinlung rian rak rak ṭuan tuk ko. ZBC Khrihfabu hna nih hin mission 50 hrawng thlah hna sehlaw hi hmun hi tlak hna sehlaw ziah tam tuk an pian thar ko lai ti kha ka lung an an hong chuak. E, pahnih pahnih tein ka thlakmi pawl hi nazi 5 tiang lo an thlo i nazi 6 in an i kholh i khua muih bak in khin zan 11 tiang a thli tein mi inn ah phungchim ah va vakmi pawl an si. Mah hna pawl kha kan khomh hna. Ni cu minung pakhat phungchim duh ah hin motorcycle in nai pakhat hna an kal, an va chimh khawhmi sin paoh an kal caah khan a rau ngai. An nih biaknak a ummi cu Khrihfa inn khat lawng si zongah biakinn chungah Pathian biak phung si lo te a zum rihmi an si. Inn kha biakinn kha an sak hrimhrim hau. Mah cucu makhe tlak in an sak i makhe nan hei zau khin tlak rawh in lo lai, makhe tlak in si ko ruah sur paoh a lo un ti ti nih ciah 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 tlau ṭhan i khuaṭhal paoh kan sak ṭhan an ka ti. Inn khat hna nih an ngeihmi biakinn si makhe khe. Kei hi zo khua kan um lio ah ar ṭhuatter ka rak duh tuk ma cu man theih hnga ka ti, ar an ka ṭhenh. Ar an ka ṭhenh i ka phorh deng mang. E khakha siseh law information ca ka van in chimh duhmi hna si hi angki tial pa a te pan pahnih lawng hman kan i thlak mi hi tang 12 si tu hi tukum hi ka dih lai i ti pastor tuan ka duh ko Bible siang na kaiter kho hnga maw ka ti kan kaiter ko lai ZBC nih ni tha lai lo nangmah siang kainak cu ka ti ka kal tak. ZBC pawl EC meeting an i danghnak hrawnghrang ka daw si ko cu nangmah siang kai cu ka hei ti. Hihi anai hmun si. Hi hmun hi cu Khrihfa pawl thahnak hmun si. Minung 30 le minung hlei 32 ma si. Hai kung tang te khan thut tam han rak thah hna i an hmu cu hmun zong cu ka va zoh. E Khrihfa pawl kha tlang ah an zam e palek nih an khamh hna hnu ah khan an tlung e palek le anmah pawl zong kha an i kap i anmah lei zum lo tu pawl zong kha minung 18 an thi bal. Cu hmun ah cun anai kha zarh hnih chung ka va kal i thlavai a kiang ngai va phak taktak ahcun rianṭuan hi tin kan in sawm hna. Laibu papoh hi bu hme bu ngan ti loin Khrihfabu pakhat nih missionary pali thlah usulaw ti kha kan au i a ruang cu 122 kan si Khrihfabu hi missionary pakhat thla thong hnih lawng si ko pali cu thong riat si thong riat i Khrihfabu i thlah kho hnga lo dingmi hi bu hi kan um lo. Nan nih bu hi tu hi pahra thlah dingmi nan si ka lawm tuk. Nan nih bu ca hoi hna cun pahra hi cu tua cia tu than ha choi hrawng hrang lawng khi si rih. Ma ca cun thazaang nan chuah khawh deuh rih fon ko. Rang deuh van chim ning law a hlan ah cun kum khat ah thong hnih kan bawmh mi hna bawm kho lu tu lawng na khan rak thlah caah khan atu cu mi vialte tel kho si kan ti e percent percent in kan chiah e 100% si cu missionary pakhat nan ngei cucu thong thong hnih si thlakhat ah hin 160 le fangruk si. Cun 90% zong nan i tel kho kum khat ah thong khat le zariat si thlakhat ah 150 si. 80% zong nan i tel kho kum khat ah thong khat le zaruk si thlakhat ah khin 130 le fangthum. 70% kum khat ah thong khat le zari thlakhat ah 116. 50% cu kum khat ah thong khat si thlakhat ah 80 le fangthum si. 40% cu kum khat ah zariat thlakhat ah 60 le fangruk. 30% cu kum khat ah zaruk thlakhat ah 50 si. 20% cu kum khat ah zali thlakhat ah 30 le fangthum. 10% cu kum khat ah zahnih thlakhat ah 16. 5% cu kum khat ah zakhat thlakhat ah fangriat. Fangriat cu nan fale hna nan hei ṭin pai hamburger nan cawk piakmi hna khi si. Hamburger nan cawkmi zat khi thlakhat kum khat ah thlakhat ah a thotu minung zakhat nan um si cu missionary pakhat nan thlah khawh. Mah caah cun kan zapi te hi thazaang kan chuah kho te kan ruah. Nan zapi te kan in sawm hna. Mission thlah duhmi paoh nih online link in min pek si khakha nan pastor te sinah ka rak kuat hna lai i nan bu biaruah nan rak thlah te lai i thong hnih theng nan ti khawh kha hau lem lo. Thlakhat ah fangriat te zong nan i tel kho ko. Kum khat ah khan zakhat sing ha khakha nan ti khawh tawk cio kan i tol lai. Pathian nih CBCUSA ram chung Lai miphun a kan cawisan i member thong 30 le thong hnih kan si. Thlakhat ah fangkhat tho u selaw missionary hlei nga kan thlah khawh. Cucaah cun CBCUSA hi keimah zong nih kan kan comedy pawl thlacamnak ka timi hna cu CBCUSA ram hi kanmah Chin state rumro si loin Kawlram i kan rak cawn tawnmi Asia taih Uyo tah pa taih timi continent taih papi ah hin taih li tal ah thawngtha ruang kan kan hi um ve sel tha ko lo maw ti kha kan thlacamnak si. Cucaah cun kan zapi te rian tuan ṭi hna usih ti kha sau nawn pin ka van in sawm hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh.